no mus dib dib qaib ib hnub ces tau ob tug nyuag qaib qus thiab khaws tau lub txiv tob lob no na. Kuv ntseeg tau tias peb Hmoob cov ntau yeej paub tias lub txiv no yog txiv tob lob no na, no hu ua txiv tob lob no. Txiv tob lob no mas nws ua hmab nws txi ua ib ntag ib ntag na, mas ib ntag no mas nws muaj ntau ntau lub noob no nyob hauv os. Lub noob no hu ua noob txiv tob lob no. Thaum peb me nyuam yaus mas lub txiv tob lob no mas yog ib lub uas khoom ua si uas zoo tshaj plaws. Ces coj los ces coj los tho lub qhov no na, lub qhov no mas tsis yog nws yeej muaj lub qhov no, lub qhov no mas xeem tho na, rho riam laus tho lub qhov li qhov nej pom no, tho lub qhov kheej na, tho ncab rau lub plawv, xaiv lub uas kom kheej zog, lub zoo nkauj ntag na, lub kheej mas thiaj li kiv zoo na. Mas muab coj ua lub kiv liv na lub no na. Muab coj los ua lub kiv liv rau me yaus kov ua si. Thaum kuv ntseeg tau tias peb me nyuam Hmoob 90 percent mas yeej paub txog lub txiv tob lob no na, thiab yeej los tau ua dua kiv liv siv los lawm na. Ua kiv liv coj los kiv ua si, kiv sib ntaus zoo nkaus li ntaus tub lub na. Lub no mas hu ua kiv liv no na, muab lub txiv tob lob no coj los ua. Lub no yog lub txiv tob lob. Lub txiv tob lob no mas nws xaiv lub kheej kheej mas thiaj li kiv zoo na, koj xaiv lub pluav pluav mas kiv tsis zoo. Yog li ntawd mas txiv tob lob no mas koj nrhiav tau nyob rau pem hav zoov na. Tam sim no tab tom txua tus pas, txua tus pas uas yuav los ntxig rau lub qhov no na. Lub qhov uas lub txiv tob lob no, tab tom txua tus pas heev ntawm no ntag na. Tab tom muab tus pas txua, yuav txua rau lub, ntxig rau lub txiv tob lob no rau me nyuam yaus ua si na. Ib ntsis peb mam li mus saib seb nws yuav kiv npaum li cas na, lub txiv tob lob no na. Kuv ntseeg tau hais tias peb thaum uas nyob rau tiam 21 no peb tseem kov lub txiv tob lob no na. Peb cov uas nyob rau pem toj roob siab mas thiaj paub kov. Cov uas nyob yug nyob rau nram nruab moos mas lawv tsis paub kov lub txiv tob lob no los, vim rau qhov tias lawv tsis paub tias lub txiv tob lob no ne yuav mus nrhiav tau qhov twg thiab coj los ua tau dab tsi no na. Peb kuj tsis paub tias coj los ua tau dab tsi thiab. Tab sis mas peb pheej muab coj los tho lub qhov ces ua lub kiv liv sib ntaus zoo nkaus li ntaus tub lub na. Tso kiv sib ntaus ces sib lwv na. Ib ntsis peb yuav saib seb lub txiv tob lob no ne nws yuav kiv ceev npaum li cas na, ua tau seb kiv puas zoo. Sam sim tab tom txua tus pas na, txua tus pas coj los kiv lub kiv liv na, lub txiv tob lob no na. Lub txiv tob lob no mas tsob hmab txiv tob lob no mas nws zoo siab siab heev ho nws txi mas nws txi ua ib ntag ib ntag na lub txiv tob lob no na. Nws txi ua ib ntag ib ntag, txi ua ib ntag ib ntag mas mam xeem coj los tho lub noob, yuav lub noob hauv na. Lub no yog lub noob ntag, lub noob txiv tob lob ntag. Kuv ntseeg tau hais tias peb Hmoob 90 percent mas yeej paub txog lub txiv tob lob no zoo heev na. Vim rau qhov tias peb cov me nyuam Hmoob thaum 21 tam sim no los peb tseem tau kov cov txiv tob lob no, rau thaum lub sij hawm uas peb tsis tau muaj internet thiab tsis tau muaj cov xov tooj zoo zoo uas leej kem heev ntawd, ces peb leej tub lub thiab leej txiv tob lob no na. Tab sis thaum tam sim no mas lawv leej thau xam thiab leej kem lawm xwb mas lawv yuav tsis paub tias lub txiv tob lob no ne siv ua dab tsi, coj los tho qhov li no ua dab tsi. Ib ntsis kuv yuav ua piv txwv rau nej saib tias muab txua tau los ne tso ne kiv li cas thiab lawv leej ne, thaum lawv leej lawv leej li cas rau na. Thaum lawv muab coj los ua si na, me nyuam yaus muab coj los ua si. Ib ntsis kuv yuav plees laj ua ib tug me nyuam yaus ua si rau nej saib os. Ib nyuag pliag no ntag na, tam sim no tus xib hwb, tus a cas tseem tab tom txua tus pas na. Tus no peb tus a cas thaum nais dib qaib thiab nuv ntses thiab khoom leej me nyuam yaus ces swb kiag yawm no na, yawm no mas xam maj txua tsheb txua ub txua no ua si ntau yam tshaj yawm no na. Swb kiag tus a cas no ntag na. Tseem tab tom txua tus pas heev. Ib ntsis peb tseem yuav txia rov qab plhis ua me nyuam yaus kov lub txiv tob lob no rau nej saib na. Tseem tab tom txua tus pas na, xyov puas tseem kiv los tsis kiv tsis paub li na. Tab tom txua tus pas heev. Xwb os, ntev li ko os. Ncaj thiaj kiv zoo. Cuag txua xub ntag. Cuag txua xub ntag. Cuag tsom xub ntag. Pom teg leeg li os. Tua zij zij ces lub txiv taub lob zij ces pom tag leeg na. Ho yog lub txiv taub lob kheej lub no ces kiv mos mos zoo. Nyob rab pas thiab vim yog rab pas mas muaj xuam nyob rau hauv 50-50 os. Tsis tu heev vim yog. Muab coj mus sim sab. Ntxig pas lawm ntag zaum no. Tab tom yuav zob rab pas kom los hum hum lub qhov. Hais nrov zog thiab no. Yuav tsum tho ib sab loj zog, ib sab me zog, mas koj zob rab pas kom uas yav ntsis me zog, yav paus loj zog, koj ntxig mus mas thiaj hum nkaus, hum kaus uas qhov uas koj zob rab pas qab loj, sab sav me tuaj. Qhov ib nyuag zaig kom hum rab pas. Nws tsis ncaj lub nrab ces kiv tsis zoo ntej yom, nws thuam ib sab yom. Muab ntxig mas koj sim saib kiag, koj sim kiv kiag no seb sab twg siab sab twg qe, koj kho kiag. Zaig ntau dhau ntsis loj thiab. Loj laib txua dua thiab. Sim ntag na, tas no na. Tua tau lawm ces sim seb kiv zoo li cas lawm. Tsis tshua ncaj, tsis tshua ncaj. Ua viam viam li ko mas nws tsis tshua ncaj. Kiv mos tas. Lub kiv li, kiv mos tas lub kiv li no. Thaum peb me nyuam yaus mas peb kov heev tas na, peb ua kiv li no kov na. Tsis yog kiv tsis muaj ceem los kiv muaj ceem tas lawm. Thaum me nyuam yaus mas peb yeej kov li no na, kuv ntseeg tau tias peb xuam coob peb sawv daws puav leej tau kov cov kiv li no los mus lawm na. Kuv ntseeg tau tias peb yeej tau kov dua. Nej pom los kuv xav tias ntshe nej yeej tseem nco tau na. Cov kiv li uas peb sawv daws pom ntawm no na, nej los kuj tseem nco tau, peb los kuj yeej tseem nco tau na. Kuv xav tias hnub no mas mus dib dib qaib tim hav zoov ces mus pom ntag txiv taub lob no poob los na ces thiaj li tau khaws coj los tho. Ntag txiv taub lob no muaj xya yim lub diam tab sis muaj lub no thiaj kheej xwb ces wb tho yuav ib lub los xwb na. Tsis nqa ntau lub los nqa ib lub los xwb ntag, nqa kiag lub kheej los xwb ntag. Kiv mos aiv loo no xwb. Kiv tau mos thiab zoo tiag tiag lawm. Thaum peb me nyuam yaus mas peb ua txua tau los mas taij taij tej laus txua tau mas muab coj los tso sib tw li no na, leej twg lub tuag kiv tuag tom qab mas lub ntawd yog lub yeej na, lub ntawd yog lub uas kiv mos thiab kiv ceev tshaj plaws. Yog li ntawd mas lub ntawd yog lub yeej. Mas thaum peb tseem leej tso yas thiab tso qe npis tej ua si thiab na. Leej twg lub yeej mas tau cov yas thiab tau cov qe npis li no. Tam sim no tseem muab kho kom kiv zoo zoo na. Kiv mos tas, kiv ceev npaum no na. Lub kiv li no na. Lub no yog hu lub kiv li no na. Muaj lub txiv taub lob coj los txua, kiv mos tas tas na. Thaum peb me yaus ces peb tso kiv li no ces peb sib twv yuav yam thiab yuav qe npis tej, yuav yam thiab yuav qe npis tej ces peb tso kiv li no na. Hnub no yuav plees laj rov qab mus ua me nyuam yaus na hnub no na. No tso lub kiv li kiv no, thaum peb me nyuam yaus mas peb kov heev tas tas li. Nim no rov qab pom lub txiv taub lob no ces thiaj nco tau ces thiaj li khaws coj los txua kov ua si seb peb cov me nyuam yaus thaum peb nyob nruab liaj nruab teb nyob roob nyob hav uas peb tsis tau muaj tsheb kaum av tsis tau muaj tsheb tsa av tej kov ua si, tej niam tej txiv lawv yuav tsis tau rau peb kov ces lawv sawv daws txom txom nyem yuav tsis tau rau peb kov ces peb txua cov kiv li no coj los kov ua si na. Ceev tas tas kiv mos tas. Cov laus thaum ub cov laus lawv yeej muaj siab txua rau peb kov tshaj plaws peb thiaj li cim tau, thiaj li nco tau los txua li no na. Coj los txua tso rau peb sawv daws tau saib. No peb laus tas lawm, txheej me nyuam yaus tam sim no lawv tsis paub kov cov kiv li uas peb kov kov no na. Ces uas lawv mus kov xov tooj kov game lawm xwb, kov leej Free Fire lub ROV lub tej no ces lawv tsis tshua los kov li peb kov no lawm. Thaum ub mas peb kov cov kiv li no thiab tshuab yas thiab tua qe npis na. Peb yam no mas yog khoom leej uas hit tshaj plaws ntawm peb cov me nyuam Hmoob tiam 21 na. Hit tshaj plaws yog tshuab yas thiab tua qe npis thiab kov cov kiv li no ntag. Mas kov mooj tas tas na, kov ib pab ib pab mas yeej lom zem heev li os. Tam sim no mas peb tuaj nyob li no ces pom ib lub xwb ces peb kov ib leeg xwb mas nej saib nkaus tsis lom zem os. Tab sis no mas yog tias me nyuam yaus coob ib pab ib pab mas kov mas lom zem tas tas, qw nrooj cuag mab puav twm ntag. Qw cuag mab puav twm ntag. Kiv ntev tas tas thiab. Kaj kaj mas tseem sib ntaus sib txeeb thiab mas tej laus tseem muab nyuj nplawm ib tom thiab no na. Mas tseem yog mooj npaum li no mas thiaj li sib txeeb ua luaj li no na. Yog tias tsis mooj npaum li no mas yeej tsis sib txeeb npaum li no na. Qhov sib txeeb heev mas yog mooj. Tab sis no yus mus pom lub txiv taub lob xwb yus twb xav tau yus thiaj nco tau thiaj li khaws coj los ua na. Nco tau hais tias khaws lub txiv taub lob no coj mus ua kiv li seb thaum peb me yaus peb kov heev kawg tiag no na thiaj li coj los ua lub txiv taub lob no na. Coj los tso rau peb sawv daws tau saib, nco txog peb Hmoob me nyuam Hmoob nyob pem toj roob lub neej uas kov txiv taub lob ua kiv li li no, tshuab yas, tshuab tua qe npis, thiab muab daim nplooj ntoo coj los ua lub kiv li dhia rau cua tshuab tshuab es kom kiv na. Lub ntawd yog lub uas ka hav loos na lub ntawd na. Peb kuv ntseeg tau tias peb me nyuam Hmoob mas yeej tau kov cov no los muab ib rab pas coj los ntxig daim nplooj ces muab quav ob sab los ces thaum koj dhia ceev ceev ces cua tshuab ces lub ntawd kiv kiv na, lub ntawd kiv kiv, ces daim nplooj ntawd kiv no na. Muaj ib co nplooj ntoo, cov nplooj ntoo kiv li ntawd mas me nyuam yaus pheej muab coj los ua si na. Dhau kiag ntawd los mas peb muab cov nplooj uas nroj paj dawb hau, uas yog nplooj puav cai, ib txhia lawv hu puav cai, ib txhia lawv hu nroj paj dawb hau no, coj los ntaus tawg nplij nplho thiab. Cov ntawd yog pas thab ntag na cov ntawd. Kiv mos tas tas, lub kiv li no txua tau zoo tas tas, kiv mos tas tas. Ces yog tiag, thaum ntawd peb tseem ua phom nplob ua phom sib tua thiab na, cov phom nplob uas tua txiv khaub tseeb na. Ntawd mas peb ua phom sib tua mas peb tua heev tas tas li. Cia nyob hnub puav rov qab mus tau mus plob tim hav zoov yog tias mus pom tej yav tsob xyoob maj laib yiag yiag zoo txua phom nplob no mas txiav ib yag los txua phom nplob rau nej sawv daws saib thiab, hais tias phom nplob ne lawv txua li cas thiab tua ne nrov li cas no na. Lub uas txua tau ces zoo li no na. Txua tau ces zoo li qhov nej pom no na. Lub kiv li na lub no na. Lub no lub txiv taub lob ces txua rab pas los ntxig rau li no. Tso mas kiv ceev tas tas, kiv mos tas tas, xuab xwb ntag na. Kiv mos tas tas, kiv ceev tas tas li. No na, leej twg tsis paub hais tias mooj npaum li cas na, peb cov uas peb tau kov dua los mas peb thiaj paub tias mooj npaum li cas no na. Tam no mas kuv yuav mus tso rau nej saib ib zaug, kuv tsis tau kov ntev los lawm thiab na, 20 tawm xyoo no lawm ntag. Ceev tas, ceev tas, tsis yog tham ma das kiag li na lub no. Lub no mas kuv ntseeg tau tias peb cov me nyuam Hmoob thaum ub leej twg pom los leej twg nyiam lub no na. Sib txeeb ntag, nyiag coj mus zais ntag lub no. Tsis yooj yim kiag na. Nyiag coj mus zais kom tau no lub no. Kiv ceev tiag tiag, kiv ntev tiag tiag. Kiv ntev tiag tiag. Qhov kiv no xwb mas yog tias siv zog tso, siv zog ntso tso ntag mas ntshe kiv yuav muaj li ob peb nas this ntag na. Kiv yuav muaj ob peb nas this ntag no kuv maj mam tso xwb, twb kiv ntev kawg li thiab na. No yog maj mam tso xwb na, twb tsis siv zog thiab. Zoo li no na. Zoo li no. No na lub kiv li uas yog rho txiv taub lob txua na lub no na. No na, txua zoo nkaus li no. Tej zaum nej ib txhia kuj nco tsis tau lawm. Nej ib txhia kuj tseem nco tau hais tias thaum peb tau kov cov kiv li uas rho txiv taub lob ua li no thiab. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau nej tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem los nrog kuv saib peb cov clip, peb li khoom ua si me nyuam yaus puag thaum ub thaum peb tseem me nyuam yaus tiag tiag na. Ua tsaug ntau ntau. Thaum nej saib tas lawm, thov nej pab nyem subscribe lossis follow tiv tam rau peb tshooj YouTube ntawm no thiab. Ua nej sawv daws tsaug ntau ntau, peb mam li sib ntsib dua clip tshiab tom hauv ntej no. Sawv daws nyob zoo.